Gdzie piłka? Gdzie piłka? Płyniemy. Płyniemy. Machamy nóżkami i rączkami. Machamy. Szybko. Szybko musimy ją dogonić. Machamy. Nóżkami machamy. Nie w górze, tylko w dole. Ojej. Ojej. Udało się. Napiłeś się trochę wody, co? Ona słona taka trochę. Nie rozumiem. Co tu? Co tu? Ale co tu? Ale co tu? Ale co tu chcesz? Jeszcze raz? Powiedz jeszcze raz. Powtórz. Jeszcze. Jeszcze. Jeszcze raz. Powoli. Powoli. Ostrożnie.